Lakha 21 Borjan constituency angkang KSA Rongplimplam Branch Committee pen chepatirpi ponsi Rongplimplam LP School pathuklam along kechengsi Rongplimplam Championship Cup kepathu pon. Bangso kepathu kebi pon along Rongplimplam ME School polling station along arong kadokave team 16 an chetong ponsi kedamtang There achiklo niphai 14 pen kepathu nangpangchengsi There achiklo niphai 24 angdung kiti pathu ponlo. Alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun. Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Bokajan Development Block Education Board Chairman Rosan Teron, Amlokhi Sports Association Secretary Joyras Rongpi, Hidipi Sports Association Secretary Kaman Tisso, KSA CC Education Secretary Edwinson Hanse, Office Secretary Sarporom Timung, lapen prekjam kethe keding atum chetongdun. Pini angdung kiti kachepho pon ake Sarthe Timung arong lapen Sarpo Teron arong angbongsi pathu chepho ponlo. Sarthe Timung arong kethek munak ajok goal phli phaive pen chepahai ponlo. Kehai anong-e tangka lapen trophy kachetongdun alohi atum pen ajok pajir ponlo. Best goalkeeper Purna Timung, top scorer Longkiri Lekthe lapen best player Longkiri Lekthe atum aphan nong-e pajir ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.